Ayap ayabak po kaya katamungan. Kaniting aldo, kafiestaning ginutamong Yeso Kristo, inilanganggang matas apari, ngiti puntamo ban pagmasosyon niya, ing banal ay Eucharistia, ban pasalamatan ng ginuking kalam ng pangapari. Mit mong tula, saksyan tamo ing pangaordina ng kapatid tamong diakono, ni Reverendo Carloy Lumanog Kabigting, antimong presbitero ning banal a kapulungan. Apanimuna ning lubos kagalanggalang Florentino G. Lavarias Didi, Arsobispo ning Archdiocese tamo. Kambaring masayang pusong pasalamat, palakad tamo po para kindalit a pamuklat ang pong prosesyon panlog.
Kiluginig paampo ni anak po ni Espiritu Santo, Amen. ikapayapaan ng Ginoo, mantabi kay kayo. At kaya ka antimurin. Pakamalang kong kapulungan na ni Diyos, mangat mong tula, pagnususyantang iting Eucharistia, at maustam kay pa, ban panwanay na iting pamitipon, king kapamilatan ng pamitubod na king banal Espiritu, anong no, ingapatad tamo, Reverendo Carlo V. Lumanog Kabigting, bitagulading iya king kasuyuan ng timong presbitero. Kapang pagsadyantayang pagmasusya ng misteryo ng lugod ng Kristo, tanggapantala rin kasalanan tamo, sisyon tala reti, at manigapo tamo king Ginoo, ba nakatang patawaran ang pong pasiknangan. Halunan ko king Diyos sa mapamakalulo at kay kapatid, imikasala kong bina, king pamiisip, pamangamalo, ang pong pamanyapat king maro, at yung pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sana ng depat, kasalanan kong mapayat, ulinita panigapuko, kang luwa na Mariang kapilan mang Virhen, karisablang anghel ang pong banal, at kay kapatid, yung panalangin niyo ko, king Diyos sa ginutaw. King Diyos sa lubos mayupaya ang pakaluluwa na katamo, at yung pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katamuhan sana kimbiye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Malalangin daw. Huwag pa, tilwan ni ang anak mong Yesu Kristo, mata sa pari, ang tabayanan mula ring pinili mong talasuyo, ning amano ang pang sakramento, layon so pan walang maging tapat, kim pamanupad da king kasuywan, ami panibala karela. Itang gani king kapamilatan ng kinong Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magaring kambe mo, king kametungan ng Banal Espiritu, Diyos, magkaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng librong Samuel. Ngeni ing anak a Samuel, susuyo ya king Gino, king lalam ng pamanibalang Eli. Malagad mong tutu, kanitang panawon na ita, ing magsalita ya ing Gino karing tao. Ela karaniwan mararapat, ding pami patilip na. Misan ayaldo, mi paintagon, king Eli, makakeraya king kwarto na. Lalabog na la, ring matana, halos ene makaya ni nagman. Ing sumbuning Diyos, makasindiya pa. Ati Samuel, makakeraya, keta king santuaryo ning Gino, lugal akakarinan ning kabaning Diyos, inyang inggino minawos siya. Samuel, Samuel, may kibatya, at syuna ko po, kay bat milaiya kang Eli at ngana, at syu ko po keni, uling bindamda kayong minawos kanako. Ieli nga na, era na ka man inawos, magbalik ka king pagkeran mo. Inya, migbalik ya at migkerang pasibayo. Misan pa, mihuman yang minawos ing Gino. Samuel, Samuel. Samuel mi bangon niya at minta kang Eli at ngana at syuko po keni uling dimdam kong inawos yuko. May kibatya, era ka inawos anako, magbalik ka at magkerang pasibayo. Samuel kanita, alaya pang balo tungkol king Gino. Ing amano ning Gino pamilantad kaya. Misan pangukdo, ing Gino minawos siya at katlo ng ukdo ita. Mibangon niya Samuel at mintaya kang Eli at ngana at syuko po keni uling dimdamda kayong mamawos. Ieli kanita at talastas na king Inggino, iya ing mamawos king anak. Inya nga na kang Samuel, magbalik ka king pagkeran mo, at nung ating mawos pasibayo, ngamong makibat, magsalita ka, Gino, makiramdam ya ining alipan mo. Inya Samuel, migbalik ya, at migkera king lugal na. Inggino dinatangya kanita at linapit ya kaya. Mamawos ya antimo ing depatana inyang minuna. Samuel, Samuel. Samuel may kibatya nga na magsalita ka, Gino, makiramdam ya ining alipan mo. Inggino sinabi na kanita kang Samuel, atin kong buring daptan king Israel, ama kapangaklingan, karing balugbugda, ring sablang makaramdam kaniti.
King Aldo, adaptan ko yan, tuparan ko na, ing sablang gingkas ko, laban, king familia ng Eli, manibat king kamumulan, ang gaking kapupusan. Ika ing sumabi kaya, king paparusan keng alang kapupusan, ing keyang familia, pablasang bistaman baluna, king ding anak na, palmurande ing Diyos, makanyan man, enalapi kamuan, at tinulid adapat. Ulinita, susumpa ko, king familia ng Eli, maging ing sakripisyo man, o ing nano pamang dawon, maging sapat, para larinan ing pamikasala, ning familia ng Eli. Isamuel migkerayang alang bulad, angga itang abak amemoklatya karing pasbol ning templo ning Ginoo. Mika kuno ng sabyan kang Eli, ing pamipatilip ayikit na. Dapot Eli inawos ne at nga na kaya, Samuel, anako, at ko po Kenny, nga nang mekibat. Nano ingamanong pisyag na keka, nga nang kinutang Eli, emo sa lilingad kanako. Ing Diyos, dapta na sa keka, ing antiketang bage, at maygit pa, nungatin kang nanumang ipagtapat kanako, king sinabi na. Isamuel kanita, sinabi nangan kaya, alayang linihim nanuman kaya. Ieli nga nang sinabi, ya ing Ginoo, bustan niyang daptana, itang nanumang isipan ng mayap. Isamuel meragulya, ing Ginoo minantabeya kaya, at alayang tingyan nanuman king amano ning Ginoo. Ing kabilugan ay Israel, magmula Dan hangga Berseba, ikwan ang akilala, king Isamuel, metong yang propetang tinubod ning Ginoo. Ing Ginoo sindunang patilip karin silo, lalantad na karin ing sarili na kang Samuel. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing tali naman
King daluyo namaning kasiran, kami lulumod king kekangalipan, gamat mong walilang kekang inatyan, ako ing sinakaking dayat King penandit maning kalipitan, kami kapmanangan king karalumduman, siwala mo yaing kanakong bimda, at binye pakalulumo at king uli na di kakung kapamintuan, ake kang ikita tutumong ketulan, pigkaluban upang sikanan, at ako yang kekang te pagtagumpayan. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, king kapulungan karin Korinto. Kapatad, malyaring ako makapagsalita ko kareng amano daring tao o kareng amano daring anghel.
Dapot nung ala kong lugod, ing pamagsalita ko, mangari mong kalaksing ning tansu, o king alingongo ning kampana. At nung ako atin kumang upayang mamahayag, king amano ning Diyos, at agyo ko lang talastasan, pati na ring peka malalamdiling misteryo, at ing sablang belwan, at suman ka nako ing kasalpantayanan a kailangan, bako lang apakimot, pati na ring bundok, dapot nung ala kong lugod, mistula kong ala. Ipambiya ko man ing sablang kayatinan ko, at ipadulok keman anting sakripisyo ing katawan ko, nung ala na ko mang lugod, ala kong apalang kayapan. Ing lugod kapilan man, mapibabata at maganaka. Kapilan man, biyasang mga lalo. Bitasang biyasang magparangalan o mapagmatas. Ing lugod, alang kagaspangan au gali. May mut at masungit. Ing lugod, misisimpan sukal alog. Mitutula king marok. Nune pitutulana itangatsu king matulid. Ing lugod, talakasawa. Alang kupas ing pamaniwala na. Kipwan niyang pag-asa at mapibaba tayo ang gana king wakas. Ing lugod, alayang kayangganan. Ding mapabahayag king amano ning Diyos, lumipas langan. Atin makapagsalitang miyaliwang lingwahi, dapot detingan miwakasan la naman. Atin mang belwan, iti lumipas mo naman. Uling ing mi pagkaluba belwan, at ing pamamahayag king amano ning Diyos, ganap. Dapot, kabuddatang na itang ganap, itang ganap, mawala na. Kanitang anak kong malati, migsalita ko, may balak ko, at minisip kong antimong anak amalati. Ngening ako, metwa na ako, gilutan ko na, ing panugaling anak. At akakit tamo, king kasalukuyan, kawangis na ning kulimlim, alarawan king salamin, dapot king paintungol, akit tamong arapan. Ngeni karake mo ing balo ko, dapot king paintungol, maging ganap ing belwan ko, antimong makanano na kong balo ning Diyos. Nano pata, at ilungeni rening atlong bage, ing kasalpantayanan, ing pag-asa, at ing lugod. At ing pekamalwang dili, kareting atlo, yapin, ing lugod. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Dios.
Era na kayo awsan pang alipan ko, awsan da kayong kakaluguran, uling pepabalo ko kaya kayo, ing sablang abalo ko, kang igpa ko. Ing ginuman tabi ake kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang sanwan. Nung makanano na kong liguran ning ipa, makanyan da kayo namang liguran. Manatili ko sana king lugod ko. Nung tutuparan nyo la rin kautusan ko, makapanatili kayo king lugod ko. Antimo nung makanano ko lang tiparan, ding kautusan ng ipa ko, at manatili ko king lugod na. Sinabi ko kay kayo iti, baning sariling tula ko manatili kaya kayo, at ban miganap ing kekong tula. Iti yung kautusan ko, mikakalugod kayo, antimo nung makananura kayong liguran. Migit pang lugoding tao eya manakit, kesa ketang idaw ni ing biyena para karing kayang kakaluguran. Ikayo, kakaluguran da kayo. Nung daptan nyo yung yutos ko, kaya kayo. Era na kayo awsan pang alipan ko, pablasang ing alipan, nakamalayan ing dapat na ning kayang Panginoon. Awsan da kong kakaluguran. Uling pepabalo ko kaya kayo, ing sablang abalo ko, kang ibpa ko. Aliwa kayo ring memili kanako. Ali, ako ing memili kaya kayo. At tilduan da kayo ban lumwal at pasipamunga, karing bungang mandatila. Ibiya na kanita kaya kayo ningipa, ing nano mga duwan yo, king lagyo ko. Ing yuyutos ko kaya kayo, yapin ing mikakalugod kayo. Ing maya pabalita ning Ginoo. Luklok tamo po. Ing metong adiakono, awsan na ingeni ing maordin antimong presbitero. Lumapit ya sana kening arapan, ing magnasang miordinan antimong presbitero.
Reverendo Carlui Lumanog Kabigting. At suko po Kenny. Ing Rector ning Mother of Good Counsel Seminary, Reverendo Padre Victor Nicomedes S. Nicdao, ipresenta ni ngini ing maordin king arapan ning arsobispo at arapan tamo ang timong banal a kapulungan ning Dios. Lubos kagalang-galang ay pa, ingindong Santa Iglesia, adwana po ing ordinanye, iting kapatad tamo, para king kasuywan, antimong presbitero. Pero pa dapat siyang may ordinan. Kay bat po ning masusing pamanyuri, busal ning kapulungan ng Kristo, at king rekomendasyon da ring mga siwa king pangayubog na patutuanan ko po ing mayakit yang karapat dapat. Manalig king kasupanan ng Ginoong Diyos, na din tala pagligtas tamong Yeso Kristo, pipilinan kay ting kapatad tamo, Carlui, para king tungkulan ang pong kasaywan at imong presbitero. Antimong tandaning pamananggap tamo kayo, pasalubungan tayo pong masikan a palakpak. Mag-umpisa po ang yung dinatang ko, katingay katamong Archdiocese, antimong kayalili na ng kaluguran tanga po seto. Dempe ka marakal pundiling inordinan ko in 1 year, pitula po. Pitulang pari. Igmetong tuluyan ne talagang inaus ni nga pong Ginoo. God bless his soul, yamong Herwin. Ay kingaldo iti, umpisan talang akit ding anam a ordinan ko po para maging pari. At potandandaman ko karentaw among anam la po pala rin may ordinan, kaswelo tamo. Alam ko papundindam among anam la pala rin may ordinan, may adyahan ako kanyan. Alam ko pundindam makanyan. Nune, masaya. Bakit? Ang tinindindamtanan din, king umpisa na ng misa, king commentator, ing pangapari, ordained priesthood, metong yang kalam, metong yang grasya. Nga dindamtaman din, king pamanimunan na din kakatang rektor, among Vic, inawad na, kilagyunan ni Santa Iglesia, na ordinan ke Reverend Louie. Bakit adwanye na sana may ordinan niyang pari, uling iti metong yang kalam, metong yang grasya. At ikit ko naman nang din, no makananong maragul tamo kasalpantayanan, maragul ko kasalpantayanan, uling alaya pa manggewa, iningay katampari, papalakpak na kayo. Maragul tamo tiwala. Maragul tamo kasalpantayanan, napanwalan tamo ining kapadad tamo, inahus ne, ining apong Ginoo. At kilagyunan ng Santa Iglesia, lalong-lalo ng kakatang Archdiocese, Reverend Carlui, muri kong ipasyag ing kapasalamatan keka, ampo king kayong pamilya. So dakala salamat, huling ining kayong anak, epig kait, epig kait. Huling balamo, meteneng lahi yu kanyan. Ala na pong kabigting. Ngunit siyempre, tama ka sigurado. Mga di tayo sana manatili. Yan na susundo.
ing lahiyo. Nunay isundo na, yan pining lahi na ning apong Ginoo. Ing isundo na, maging kasangkapan niya sana, bangkanita dakala, ding talasal pantaya. Basta niyo pong ini i-address ke ining kay katamong kapatad. Pero inabrisabian ka bang address ke, mag-text kayo pa, alipo. Kaya be kayo naman makiramdam. Uli nga be tamungan kanini. Minsan, ating meto nga obispo, at pikakasaman de rin kayang pari, kubalo ng bakit. Pikakasaman de, minsan kaya beninin kayang sekretaryo, pari, yang mag-drive. At yung kayang pamamunta king meto nga parokya, yung magbalik la, di sana laning masika na uran. At bigla po yung danum, kitang tete. Ngunit sabi ni nga buspi, ali, muli ka tangana. Sinulong de yung sakit. Ngunit huling masika ng danum, tikin eh. Ining karelang kotse. Kapna mo, ining kayang driver pare, makaya, masikan, ikuha na yung aligtas si sarili na, ang po yung obispo. Miligtas lang. So, niya miligtas na makanyan nga na ng obispo. Father, nga na, maragol kung maragol, kapasalamatan kay ka, kung nakakalingwan nining, nga na. Yung gawa mo hanggang mate ko kalingwan. Bishop nga na, metong mo po yung adwan ko, rening yung operyo, alia po kailangan. Metong mo po yung adwan ko nga na, sana po potang may balik tana, na po panyabyan, nalinigtas da kayo nga na. Na po panyabyan, nalinigtas da kayo, lalong-lalo na kareng kapatad da pari. Nga na. Ay isip kayo ni, kabampigo ko naman kayo ang mumunang pamamasa. Ilang beses tanin din damini. Pero nung paka isipan tayo, lalong-lalo na king kayausan tamo, at inyang mahaladam at makatakot adadalan ang mensahe. Samuel, Malatia, delare kin templo, at kaya binayin pari Eli. At yung pamanok ng nakarin aluguran niya rin Eli. Ang ganyang misan, ingapong Ginoo ausale. Yang muna, bala na yung darandaman na Eli. Pero bandang talbi kinsawop ng Eli, sabi na po, tandandaman mo pa yung boses, sabihan mo, Ginoo mga mano ka, makiramdam yung alipan mo. Kanya pingkatlong mau siya yung boses, yung ngapong Ginoo. Na sinabi na ni ngapong Ginoo kaya. Makatakot ay sinabi na. Sabi na, ating kunggawan king Israel. Nga na. At mga kilingan laring balugbog keng gawan ko nga na. May iligogola keng gawan ko. Bakit nano ko nung gawan na? Parusan ke yung pamilya ng Eli. Kasi rin anak na at ilang daraptan. Makatod keng kanakong kaburyan. Bahalo na yan, pero magsalita. Bahalo na yan, pero layang gagawan. Parusan ke, yung kayang balayan. At yung sakripisyo rin ko tanggapan. Nga na. So, metod-tod ni Samuel, at anyang kagising na, pintalan ng Eli. Nga na. Nasinabi na ni nga pong ginukeka, nga na. Siyempre, sabyana kaya. Hindi ka maglaro, uli nga pong ginubalo na, nga na. Eli, sinabi na, Samuel, sinabi na kang Eli, nung lano yung sinabi na kaya ng apong Ginoo. Yung pigugunamang kini, siyempre, may kakarugang ko mo naman. Huling nung makiramdam ka king apong Ginoo, putatin niya naman sabyang keka. Pero malyari mo naman, isave mo yung sarili mo, ka makiramdam
kaya. Pero unti na pininggewa tamo at gagawan tamo, yung panagkat na rin kata Santo Papa, synodality, abi-abi maglakbe at impe ka maulagya, manghiramdam. Manghiramdam ka rin tao, manghiramdam king apong Ginoo. Yung mumunang panalangin ko keka, sika ng loob at tetaga na tiwala king Diyos para keka ampo para kanako. Potang misan mikit kata, kay ba mong may orden paminsan-minsan, mapalyarin ko nanda ka naman nung makiramdam ka pa king apong Ginoo. At nung nano, yung sinabi na niya nga pong kinukeka. Panalangin ko na sana, isabyan na keka, makasikan loob. At nung datangin tangal do, kalupaning atin yan dapat itulid tamo. Kaya kami kakuno, magsalita ka. At para bang kanita yung kaya kang magsalita ka na ako nung atin tan dapat itulid. Halimbawa, andyang na ng kung mga di, among paneya lulto, lulwal. Inisasabihan nga pong Ginoo, tungkol ka rin kay katamong mapila na pari, na dapat pansinan. Pangadi mo ko, na sana, inkirasyang babiyena nga pong Ginoo ka na ako akong tanggapan, at maging kasangkapan ako, banta ay address sa ita. At para bang kanita, elunto bala mo self-righteous ka. Bang kanita, elunto na bala mo susumbong ka. Siguraduan mo ini manibatan. Manibatan, king lugod. At mo'y sasabyan na ning kadwang pamamasa. In the end, only love, together with faith and hope, will last. And the greatest of this is love. Nga pangadi ko, bilang pari, yung apong Ginoo, paninakasanang kakatmuan lugod. Uling yan mo ing manatili. Yan yung papanatili kay ka. At yan yung papanatili ka rin taong kay kang susuywan. At yung lagat kabaldugan na ng kay kang gagawan manatili, nung iti magumpisangan king lugod. At nano yung amanuan ng lugod ay ini, San Pablo, king kadwang pamamasa, na manatili. Yapining sinabi na ni nga pong Ginoo, king Ebanghelyo. Itang lugod na alang kasimpara. Lugod na pipakit ng Kristo, muking salita, nung patiking gawa. Lugod na sinabi na, makasadyang mamye-bye, para ka rin kakaluguran. At itang lugod ay tamini, bata niya kingig pa, pinasa niya king anak, at siyang ini, yandarake na keka, bilang kayang ketawan. As a priest, you will become a living reminder of Christ's presence. You will become His representative. Sana, darating aldo na maging proxy ka. Aliway representative kem proxy. Yung proxy, po tangakit da ka, balura, absensya yung po proxy mo. But as a representative of Christ, po tang atsuka, panamdaman da, presensya, ing represent mo, because you are a sacrament. Try to sacramentalize the presence of Christ every day, every moment of your life. And you can only do that if you allow your life to be founded, to be grounded on the liturgy, particularly the greatest sacrament of the self-giving love and self-giving service of Christ. Tingaldoyti, ordinanda ka. And remember, priesthood is not only an office. It is a gift. It is grace.
It is charism. Meto nga penagkat ko kay kayo, potang kayaber kayo, paniko sasabihan, potang pari na kayo even now. Do not allow a day to pass without celebrating the Eucharist. Ating manyad o ala, ating schedule o ala, celebrate the Eucharist. Not only for the nourishment of the people, but most of all, for your own nourishment. Allow your ministry to flow from the Eucharist and allow your ministry and its value to help you go back to the Eucharist. Sana may reduce in Eucharist kang schedule. Of course, yung kay makalungkot, bala mo yung Eucharist, the Mass is relegated to a schedule. Nga nung alang manyad, nung alang schedule, mag-TikTok na ka pa, manalbe na ka pa. Pakisabi kong mayap, may gagawan schedule mo in misa. At yung kangini-kini, mangako ka. Tatayani imbumong biye to a lifetime service patterned after the life-giving and disinterested service of Christ that is fully sacramentalized in the Eucharist. Nung makayasan ka ng parokya, at kayo maka-schedule misa, con-celebrate with the priest. Andiyan nga lakang stipend. Con-celebrate. Because after all, our joy is to stand before the people to represent Christ. At nung alang misa, nung ka rin ka makayasay, at may kailang ka magmisa ikandili, go to a nearby parish, con-celebrate with the priests. Nung alang-ala, munta ka kako. We will celebrate Mass in Chancery. Do not allow the Eucharist to become a schedule. Meto nga makainalob ka na ko, ng kaya, makainay, noon makalungkot. Potang atin taong munta ka na ako, at mangutang la, Bishop, para siya magkano talaga yung mesa. Makakapansakit. Yung pong misang mete, mas malya. Makapanasakit. But it is the voice of God through His people. At ating kumburin lakwan kaya, I hope kaya ang po ka rin tutugi pang maordin. Always remember, you minister in the name of Christ. Christ is our only priest. We only participate. Sana, kung kang pa magmisa, nun din ang dakang stipend, may kakalingwan darakayanan, share i Jesus. Because you are acting in His person. Potang ating lumuba pera, dinangkira rin tao, kad mo nang isipan, Lord, nyatyo ko kayo ni because of you, actually kaya kala rin o inimuin kunan ko kaya kaya ini. At makanano mo lang biya kan Jesus, makanano ka kanong miras kan Jesus, Matthew 25, whatsoever you do to the least of your brothers, you did it to me. Magkano yung dakay mo kaya kan Jesus?
Muri kay lakwan, ining istorya, many times siguro, din mo na akong share kay ka. Kaya meto nga lugar, ating meto nga grocery, kaya lugar ay mal, very expensive, ing laman, meat na ning rabbit, mal. Nga pa sinali kang makanyan, okay ka, mal eh. Bisan nildo, ating meto nga simpleng tao, hikit na king meat shop, atin makasulat, meat rabbit, rabbit's meat, nakamuran. Mintaya. Kitnaning kayo, at kamuran na. Kasi ati samot. Nano samot na nga na. Ati niya samot, laman kabayo, horse's meat. Makanano karakaling samot da nga na. 50-50 nga na. 50-50 ka no. Ay, mo rin sabihin, may itong kilo rabbit, may itong kilong kabayo. Haliyan. For every one rabbit, one horse. Ako gagamitan kay ni, kayong kanakong ministry. Then kaya at the end of the day, I asked the Lord, Lord, ninong meging rabbit kingaldong iti, ika o ako? Ninong meging kabayo, giningaldo iti, ika o ako? Waiting ko tang mo kay sarili mo to check your dispositions. Your dispositions will be the one that will determine how much you will share kang Kristo, king nano mambibiera keka. At panalangin ko, palagi sanang maging kabayo king apong Ginoo, and you will find joy being the rabbit. Kita mo nga po nga tiyong ni Kenny, pasalamat tamo king apong Ginoo. Pelakpakan tayo po nandin Reverend Carlowe. Pero tandaan tamo, na anumang grasyang binyan na nga pong Ginoo, it's also a responsibility. Kayo Kenny, bilang kitawan ng Santa Iglesia, kinonsultara kayo po, karing parokya, bangkanita, ako tanong, ordinantaya. Yapumbik, mumanayan tinalakad nanding, talaga pong ako tatalakrang ko, pwede yung anak. At intamo nga po responsibilidad lalong-lalo na ako. Bangka nito ining kapatid tamo. So pantayang maging tapat, kimpamamye ng sarili, following the example of Christ. At panabiling kayo, kapatid na pari, ining kakatang kapatid na may ordinan. Carlowe, I hope you will not feel alone. Your priesthood will always be put into question. Patse e makakayabe kem presbyterium. Pari tamkan. So start reaching out. And my brother priest, tabayanan tayo. Inigay katang kapatid. Mananunasan ng inigay kang pangapari. Magindalan niya bang kanita, may pabanalan kami naman, kaming kapatid mong pari. Amen. Ing maordenan, mga kuyang ini arapaning arsobispo, karing pangako ning kasiwana. Anako, bayo ka sumulong lungob king ordeng ng presbitero, pasyag mong ini arapan ng kapulungan ng Diyos, ing kapagnasan mong ganap kaniting tungkulan at kasuyuan ang mong presbitero. Tatagulanin mo yung sarili mong king sawp ng banal espiritu, ban ganap alam pasubali, king tungkulan ng timong pari king ordeng ng presbitero, at mong karapat dapat katambayan, kambining ordeng ng obispo, king obranin pamaning at king kawanan ng apong Ginoo. Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo yung sarili mo, ban ganap king kasuywan ng amano,
kimit mong katuliran ampong kaingatan, manaral king maya pabalita, at mituro king kasalpantayanan katoliko, Opo, tatagulaling ko. tatagulaling mo yung sarili mo, ban pagmasosyang mitmong katapatan ampong kapagkumbaban, agpang tradisyon ng banal na kapulungan, ing misteryo ng Kristo, king banal na liturhiya, lalong-lalo ng sakripisyo ng Eucharistia, at ang sakramento ng pamakisot, para king kaligayan ng Diyos, at yung pangabanal ng banal na kapulungan na ng Kristo, Opo, tatagulaling ko. tatagulaling mo ing manigapuka kaya bemi, king pakalulo ng Diyos, para karing taong ipagkatiwala king kalingapan mo, king kapamilataning pamanupad mo, king kasiwaning alangpat ng pamanalangin, Opo, tatagulaling ko. tatagulaling mo, ing lalo kang makisanmetong aldoldo, kang Kristong mata sa pari, amidawon king sarili na king igpa, antimong metong aganapahain, at kambena, impabanalan mo yung sarili mo king Diyos, para king kaligtasan daring sabla. Opo, king saup ng Diyos. Karluwing, pangako mo ing kagadangan, ampong kapamintuan kanako, ampo pakaring maging kayalili ko. Opo, ipangako ko. Mananunasan ng iyong Diyos, amig mula king maya padapat keka, yan naman imiganap kaniti. Pakamalang kong balayana ng Diyos, madalangin tamo, baning Ginoo alubos mapapakalulungig pa. Itugtog ng labis-labis ang grasya ng iba't banwang kaniting talasuyo na, pinili na king kasuywan ang dimong presbyter. Si Claude Tamo po. Ginupakalulu, Kristo pakalulu, Ginupakalulu, Banal na Maria ang induling Diyos, San Miguel, Banal na Anghel na ning Diyos, San Juaning Talapaminia, San Jose, San Pedro at San Pablo, Santo Tomas, San Bartolome, San Andres, Santiago Mayor, San Juan,
Felipe, Santiago Menor, San Mateo, San Matias, San Simon, San Judas Tadeo, Santa Maria Magdalena, San Esteban, San Joaquin at Santa Ana, Santa Perpetua at Santa Felicidad, Santa Ines, San Gregorio Magno, San Agustin ng Hippo, San Atanasio, San Basilio, San Benedicto, San Francisco at Santo Domingo, San Juan Maria Vianney, San Juan Avila, San Ignacio ng Loyola, San Pio ng Pietrelcina, Santa Teresita ng Niño Jesus, San Oscar Romero, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Pablong Kadwa, San Juan Kaduang Pulo Tatlo, San Pablong Kanan, Santa Madre Teresa, San Fernando, Beato Pedro Zuniga, Higayong sablang banal na lalaki at babae, ginumalunos ka, king sablang maro, king sablang kasalanan, king alanganggang kamatayan, alang-alang king pamikatawan mong tao, alang-alang king panyatang muan timong tao, alang-alang king kamatayan mo at pamanalakadibat karing metel, alang-alang king kalam ning banala Espiritu,
Malulus ka kay kaming makasalanan. Palimunan me sana ang pompaming mua, ing banal mong kapulungan. Papanatilian meng Papa, ating mabilog ang kaparihan, ing tapat-tapaman yuyu, king kapulungan mo. Panuanan me iting pinili mo. Panuanan me iting pinili mo at pabanalan me. Panuanan me iting pinili mo, pabanalan me at itagulaling ka ring banal atong kulang. Gawan meng suluking karalumduman. Gawan meng manalakaran king katutuan. Gawan meng talasuyuring pagkakalulong. Gawan meng propeta ning katuliran. Gawan meng dalan ning kapayapaan. Gawan meng kabauring tupa. Jesus, anak ning Diyos sa mabiyeng. Kristo, pagiramdaman mo kami. Ginoong Jesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoong Jesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos sa kinumi, pagamuha mo mi, pakiramdaman mo kami at itugtog mi kaniting talasuyo mo, in bendisyon ng Banal Espiritu, at yung upaya ng kalam ng pangapari, detang kingarapan ng pakalulo mo, may pabadalan la, layon may padurutan niya sana king grasya mo, at yung nalangko pa sa lugod mo, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Talakad tamo po. Saksyan tamongeni king mitmong katahimikan at pamanalangin ing pangaordinanan ting presbitero ning kapaladtamo king kapamilatan ing pamanumpakgamat. Ing banal a kasulatan ampoing tradisyon patutuana king ing pamanumpakgamat pawagana ing pamakirake karingkalam ning banal a espiritu at ing pamitutok king metong a misyon. Luklok tamo po.
king panalangin ng ordinasyon, ing arsobispo, mausya king banal na espiritu, para king espiritu ning kabanalan, king bayong pari, ban apabanalane king banal akapulungan ning Dios, at ban miyubugyo kang Kristo, ing matas apari, at alang dungis sa ayin. King katahimikan, iyabe tala ring panalangin tamo, karing panalangin ning arsobispo. Talakad tamo po. Mandabi ka kay kami, o Ginoo manaligpa, alangan ng Diyos at lubos mayupaya, sibol ng dangalan ng tao, at taladaki king sablang grasya, kapamilatan mo ing sablang bagay susulong, at mika katatagan. Bandalangan mi ing balen na pari, mituldo kang talasuyo kang Kristong anak mo, king kapamilatan ng upaya ng banal na Espiritu, at ilatag mo karing miyelawang orden. Kanita pa kin panahon ng lumang tipan, minusbong ing miyaliw ang kasuywan, uli dareting kapag masusyan. Nang pikatiwalami, ises ang pong aaron, ing kapulungan mo, ban panimunan ang pong pabanalande, mituldo kang lalaki, ating matulid akabilian ang pong dangalan, ban maging katambayan ang pong kasawap king kasuywanda. At mo rin king ilang, Tenang ing espiritu ng Moises, karing puso ring 70 taong matenakan. Aking sauda, pemahalane ing kawan mo, kamit ng kanawan. At mo rin, karing anak na nga Aron, dinake mo lang ganapadake, king upayang mipanibala kang tatangda, ban arinan mo lang sapat aparing tatagulaling na ning batas, ban miyang pang sakripisyo, king tabernakulo, amiging anino ning mga santing abangge daratang. Dapat kariting mga labasan na yaldo o banalig pa, tinubod mo yung anak mo king yato. Jesus, at tubod mo ang pong tingalan ming mata sa apari, kaya kapamilatan ng banal na Espiritu, inampang ng kabilugan ng sarili na keka, at yewa na lang katambayan ng apostol na king misyuna, api pabanalan ng katutuan. Pikalaban mula namang kayantabi, bani pa siya kang pangisundoy ng obrana ng kaligtasan king mabilog ayato. Iyon ini, pagamuha mo mikeka, o Ginoo, king kainan mi, yung pagkalaban mo kami naman sanang talapagobra nga katambayan mi, uling tutong maragol yung pamangailangan mi, bani sundo yung pangapari ay numpisan na ring apostol. Lubos may pahingig pa, paniga po mikeka. Pagkalubning kaniting alipan mo, yung dangalan ng pangkasiwan ng pangapresbitero. Ibayo na yung puso na king espiritu ng kabanalan. Maging tapat siya sana king kayausan at tinggap ng iba't keka o Diyos. At katuki king dangalan ng kasiwan na ring obispo, maging haliran niya sana king biye at kawili-wili panugali karing talasal pantaya. Maging tapat siya sanang kapagobra, ampong kayadwangan king kasuiwan, ban king pamanaral na, at yung kapamilatan ng gransya ng banal na Espiritu, ding amano ng maya pabalita, mamungalang karing puso ring tao, at miras ang gana karing sikote na ng yato. Kayang tabi mi, maging tapat siya sanang katiwala karing misteryo mo. Banim banal na kapulungan mo, may bayo yaking danong, ning bayong pangabait, at may pakapsyan king altar mo, ban ding makasalanan, magbalik lalob ka, at ding masakit, may pakayapan la. Akayan tabi miya sana o Ginoo, king pamaniga po king pakalulo mo, para ka rin taong kaya may pagkatiwala, at hindi mo rin para king mabilog kayato. Nungay niya ring sablang bansa, ang may tipon kang Kristo, misan metong lasana, anda mong metong kapulungan, at maging metong lamo king kayarian mo. Iti adon na kay ka, O Diyos, king kapamilatan ng Ginoong Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyang po magaring kambe mo, at din banal na Espiritu, manggamang king alanganga.
lukluk tamo po. Ing bayong presbitero, may pasuluran niyang istola at kasulya, awaganing kasuywan, akiyang tinggap. Ingar subispo, lanyana langini king banal alaro ning krisma, ringgamat ning bayong may organan presbitero. Yung kinatamo Yesu Kristo, linanyana ng igpa, kay kapamilatan ng upaya ng Banal na Espiritu, ipaglualo ang pangingatan na kasana, bami nga pabanalan, yung kapulungan Kristyano, at baka makadaon sakripisyo king Diyos. Tanggapan na langini ning bayong presbitero, ring tinapay at alak, antimong tanda ning katungkulana, antimong talasuyo ning kapulungan ning Diyos king altar. Tanggapan mo lang, iba't king kapulungan ng Diyos, ding ay na mayampang king apong Gino, pakinggan dyan mo daraptan mo, at pakyapusan mo, impag masasyan mo, at yubog mo yung biyo mo, king misteryo ng krus na ng apong Gino. Antimong tandaning kametungan ang ponglugod pamikakapatad, ingar sobispo, kambeda ring presbitero,
Hugayan dengeni ing bayong mi ordinang presbitero. Kapayapaan ng Ginoo, manatili ka. At kaya kaante mo rin.
Kalugarang kapatid, manalangin kayo. Kanitin kayo kakundaon, matanggapi harapan ng Diyos, ipangmayupayang totoo. Tanggapan sa ning ginuhiting daon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kasaplala tamo at king mabilog ng banal na kapulungan. Pwag pa, gawa na lasanang katanggap-tanggap keka, din talapamilatan mi, Yesu Kristo, dating kay kami ngayon, at gawa na kami sanang daon, ang makaibiyatula keka, king kami tungan, pamikisan mi itong mi kaya, ang may ibiyat magari, manggaman, king alanganga, Amen. king gino, mantabi kay kayo. At keka antimurin, Kita sila rin puso yun. makatas na la king gino, Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat ampong matulid, Tunay pong karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakapos, yung pasalamatan da kang kapilan man ang pong nukarin man, o Ginoo, banalig pa, Diyos sa malugod ang pong maganaka, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. King kapamilatan ng banal na Espiritu mo, lilingin mo yung bugtong mong anak, apamuntok kapari ng bayo ang pong alanganggang tipan. Gambi ng kabyas nun ang pong lugod, bilan mong manatiliya ing nato ang kaparian, kinabanal na kapulungan. Pagkalog ng Kristo yung dangalan ng suging pangapari, king kapulungan na inampunang kayang sarili. Kaluguran na kami ang timong kapatid na, iba't king balen ng pari, mamili ang taong dakayanan na, king banal na kasaywanan ng pangapari, king kapamilatan ng pamanumpag gamat. Tutulduan nila ban karelayang ibayo, king lagyo na iting sakripisyo ng kaligtasan, at yapagde ban api sulusulwanin ng banal na kapulungan na. Hausan na lang tumahid mo itong lugod, king banal na kapulungan, ban apasinangani, king amano mo, at apabanalani, karing sakramento mo. Huwag pa, kabang pagkapilitan dang sumulong, king pamakiwangis kang Kristo, akwarala naman sanang lalong atagulaling ding bira para king pamanyuyo keka at para king kaligtasan daring sablang tao at para ngalanda kang emunano king matatagdang pamipatuto king kasalpantayanan da keka ang poking lugod mo. Uli na nito, makiyagom kami ka rin sablang anghel ang pong banal king masayang dalit ng kapurian keka at ngamingan kakanta. Ikapin ng banalig pa, at yung metulenangan matampa na kampapurian, uling kikapamila tayo ng anak mo, Yesu Kristo ang kinumi, at yung payan ng banal na Espiritu, pagkalam ng bing sabla, layon pabanalan mo. Alakantok ng natitipong king banal na kapulungan mo. Bang kanita, manabat king kaya silag na ningaldo, ang gano'n king kayalbog na, hindali sa daon, biyampangya king kaligayan ng lakyo mo. Uling ito pa, panigapumi, palukob ang pampabanal mula ang kanyang Espiritu mo, retingayon na daralang pandaraon ng keka, ban magawalang katawan, ang pong daya, ng kekayanak,
Yesu Kristo ang ginumi, amin nabiling kay kami kin pagmasusyan mila dating misterya. At tatandaan namin pa, kanitang bingin may pagtaksilan niya, kinwani yung tinapi, pe pasalamatan na kampong pinuri, piranso na yung tinapi, at dinuwang na iti ka rin kayong disipulo at ngana. Kunan niya iti ikayungan, at mangan kayo kaniti. Walang iting katawan ko, amidawin para kay kayo. Makanyan mo naman kay padaning apunan, kinwaning kalis. Pasibayo, kay pasalamatan na kat pinuri. Dinwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunan niya iti ikayungan at mayroong kayo kaniti. Uling iting kalis ng daya ko. Pindaya ni bayo ang pangalangang rang tipan. Ami bubu para kay kayo. Ampo para ka rin sablang tao. Bang kanita, may patawaran na rin kasalanan. Daptoy na iti, kimpami ka na kayo, kanako. Pasyagdahin nga ng misteryo ng kasalpantayan. Ito ang ining kaganakan ni o mapamakalulungig pa, yung makaligtas ng pamailasa ang pangkamatay ng anak mo. Inaligay ang pangusabli ng nobye at yung pamaitas na banwa. At dahil mo kasi doon sa lubong, yung kadwa ng panyatang, daraon na kay kabilang kapasalamatan, ito nobye at banal na sakripisyo. Baligdan mo yung itong pakalulo, ing ayon ng banal na kapulungan mo. At kilalanin mo yung may daong kimbiyana, at ang huli ng sakripisyo ng kamatayan na biriyan mo kami ng misut keka. Ikaw mo may pasikawin kang katawan ng pangdayo ng anak mo, bikat mo kami sa aking banal ng Espiritu, at bigay mo itong kanilang katawan, bitong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong alanganggang daon keka at papalyarya na kaming mirakayanan. King Pimamanan ding Santos, muna kambening nuan Maria, kapilan Ma'am Birhen na Induning Diyos, kambenang San Jose, ing makatulira ng esposo, at ding nuan mong apostol, kambenang San Fernando, Santa Ana, ampong ding Sablang Santos, pauli ning pamamilat nanda, manalig kaming mirinan kasaw panalang patanat, king arapan mo. Uig pa, iti sanang ahining pangasut mikeka, pasalunganing kapayapan ang pong kaligtasan ding sabla, king mabilog ayato. Pasilangan mesana, king kasalpantiyanan ang pong lugod, ing balakapulungan mo, ing kasalukuyan ang maglakbek iti king yato. Kabing terasuyo mong i Francisco, ing Papa mi, i Florentino, ing obispo mi, ding sablang obispo, pari, diakono, at ingalipan mo ang miordinan nganingaldo ang timong presbitero ning malakapulungan mo. Ang puning mabiluga balayan, agyawang sariling keka. Papamakalulungig pa, panaman mo yung panalangin iting pamilya ang pinulong mong talakad arapan mo, lunusan mo lasang gatipulan ding sablang anak mo, nul pa man makasaw. Ding kapatad ming mayang unabye, ampo ding sablang keka may matula, ampong memo na ketiking yatu. Lalong-lalo na i Diosdado Cortez,
Antonio Cabigting at Victoria Lumanog. Malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo. Anong nuka rin kami manayang magkamit lubos king ligayang mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na ipagkalumo king yato ing sablang bagay mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, higpang mayupayang tuto, kaguni Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman hingalangan, pupuryan dakat parangalan, manggaman hingalangan. Bayo tamo makisulo, kin bangkito ni Eucharistia, waganin pa makisut, ang pamuklod ng pamisan metong, ang timong kakapatid at kaluguran ng Yesus, abi-abi tamo nganing manalangin ang tumayintiro na kikatamo, ng apong Ginoo. Ikabos mo kami kisablang Morocco, pa. Balikod ng pagkalabing kapayapan ng kimpanawin mi. Ban king kasupan ng pakalulo mo. Mitimawa kaming parati, kim pamanalipanan ng kasalanan. At mikabos kami ngalang kasasagpulan kay sablang kaligaligan. Kapampanayan ng pampagsadyan mi. Imaligayang panyatang ng pasibayo, nindala pangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos sa ipami, yung ginumi Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, yung kapayapang lalakwan ko kay kayo,
Yung kapayapan ko, babiya ko kay kayo. Kaya mo saan mo balikdan din kasalanan mi? Nanin pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo. Lain ng pagkalaman meng kapayapan at pamisan metong agpangnamurin kang kapurian mo. Ika may ipit magari, magkaman kingalanganga. Amen. Yung kapayapan ng Ginoo mantabi sana kapilan man kay kaingan. At keko antimurin. Hello. King masayang paralan ni dake tangin ni King balang metong ing waga ning kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Nuwala rin mayaws king apuna na ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keko. Dapat iagkasming amano mo at kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoong panikapuni, iti sanang dibinong sakripisyo, akaibat pamundinawan at tinggap, katmo na kaming biye, banayagong kami keka, king manatiling lugod, makapamunga kaming manatili, manggaman king alanganga. Amen. Lukluk tamo po. Invocation Director ng Archdiocese, Irreverendo Padre Aljim M. Tuazon, kambening Arsobispo, ipresentane ngeni ing plaque of appreciation at medalya, karing pengari ning bayang orden apari, antimong kapasalamatan king pamidaon ding anak da para king kasayuan king banal a kapulungan. The Roman Catholic Archbishop and the people of God of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, Philippines, present this plaque of recognition to Noli P. Cabigting and Teresita L. Cabigting, parents of Reverend Father Carl Louis L. Cabigting, for offering to God their son in the service of his flock. Given this 9th day of June in the year of our Lord, 2022, at Santa Ana Parish, San Joaquin Poblacion, Santa Ana, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D. Archbishop, and Reverend Father Aljim Tuazon, Vocation Director. Ing Chancellor ng Archdiocese, Irreverendo Padre Danny Q. Nakpil, basa nengeni ing nombramiento ning bayong ordin apari. The Roman Catholic Archbishop, Archdiocese of San Fernando, City of San Fernando, Pampanga, Philippines. Pastoral appointment. To our dear son and beloved brother in Christ, Reverend Father Carl Louis Lumano Cabigting, believing in your promise that you will love and serve the people of God in this ecclesiastical jurisdiction, we are by this instrument assigning your reverence as parochial vicar of the Immaculate Conception Parish, Balibago, Angeles City, Pampanga. You shall have your residence at the presbytery of the said parish, together with the parish priest. Your obligations and rights are defined by the Code of Canon Law on parishes, parish priest, and assistant priest, by the Archdiocesan Statutes, Circular Letter Number 55, Series 2018, Policy Norm on Parochial Vicars, and by the directives of the parish priest of the aforesaid parish. Moreover, we trust that those matters entrusted to your care by the parish priest and all the other affairs or concerns subject to your ministry will be executed with pastoral charity, zeal, accountability, prudence, and integrity. Your appointment stands effective
on the 17th day of June 2022 and remains valid until the 9th day of May 2025 unless and otherwise provided for by the competent ecclesiastical authority. May pastoral charity conform you to the heart and mind of Jesus, the Good Shepherd. Given this 9th day of June in the year of our Lord 2022, at the Santa Ana Parish, San Joaquin, Poblacion, Santa Ana, Pampanga. Signed, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of San Fernando, Pampanga. Signed, Reverend Father Danny Q. Nakpil, Chancellor. Pakiramdaman tayo po ngeni ing amanong kapasalamatan ning bayong ordinapari, Reverendo Padre Carl Louis Lumanog Kabigting. May payabak po kay kayungan. At suta na po king peka exciting part ning kanakong bakasyon. Yung panga-ordain bilang metong aganap ng pari. Marakala po rin makakilala ka na ako. Kaya po ngayon ipabran nyo ko pong pakilala ke. Yung sarili ko, uling pong kera kalan, di ang alwa po sabi da, kalupa ke po kano itang gymnast, Carlos Yulo. Kaya, kaya ngayon po, pakilala kayo po ang sarili ko bilang bayong ordained apari. Ako po Reverendo Padre Carl Louis Lumanog Kabigting. Ibat ko po king kalinan, tao ko pong Santa Ana at ngening aldong iti, metong ng ganap apari. Salamat king Diyos. Palakpakan tayo po inga pong Ginoo. Bakit kami pari? O ini po yung madalas dang kukutang kanako ring tao. At metong pong rason, yapin po itang sasabihan da, mga santing lapukan uring pari. Kanya po migpari ko. Mga santing lapukan uring pari at makasanting kano ing magpari. At ngayon po, uling inordihan, may ordain na ako po, inordinan na ako pong bishop, metong na ako pong ganap at miyembro daring samahan ng mga pogi. Diyang samahan daring paring pogi. At tutupin po, makasanting imagpari. More than the physical appearance, the process of purifying our intention in katakot-takot a discernment and being configured to Christ. O ini po ing ikit kong makasanting king metong apari. Tutupin ing clergy ning Pampanga metong yang samahan ng mga pogi. Uling baluda, pogi la, they are aware of the presence of God inside them. At ngayon po, kasan metong nako kareti. Pinili ning Ginoo, bistaman eko karapat dapat, dakal ko kakulangan, metong kong makasalanan, karakalapami katago na aliwa iya yung pinili ko, dapat yung Ginoo, pinili na ako pa rin, ban maging pari na, ban maging metong ng malukang talasuyo. King kamatutuanan po, ako man po pengarap yung maging pari. Aliwang dalan, yung buri kong taluntunan king diye, yung pangarap ko po kanita, bisa akong maging arkitekto,
o kaya ininyero, dapat pauli ni pong ning kakaluluan, ako na sinundo ing may ngarap. Uling balo ko, dagyo ding pengari ko, ing papagaral da ko, king kanakong buri. Dapat makanyan man, dela na ako ng ginu, king dalan na ning pamagpari. Anya mag-graduate ko pong high school, ako man po may pag-entrance exam karing universities, uling balo ko po, maging tambay na ako mo, o kaya magumpisa na ako, makipag-obra. Dapat nga pong ginawa yung paralan, ginawa yung dalan. Tinayad na ako, king dalan, apayin tungol kayo. May paintagon po kanita, iba pa ko metong yung dating seminarista. Si Biana niya po, ko na magipag-test ko kanong seminaryo. Ala ko man pong idea kanita, nung nano ba yung seminaryo, at ako rin po balo na ini pala eskwelahan dering magpari. Ala kong balong pangadi at ako biyasang mga di. May bisa ko mo po uling sinabi da kanako na ala na kang problema king matrikula mo, uling dakal pwedeng sumaup keka king pamag-aral mo ka rin. At lugod ni nga pong Ginoo, may pasar ko po. At karin na po may gumpisa ing ega na gana. At po malalagwa ing dalan na ning pamagpari. Malalagwa ing proseso ning formation king seminaryo. Kailangan may ngarapan ning sarili mo, kailangan mong maging tutu king sarili mo. At masakit po, at masakit ing maging tutu king sarili. Biro-biro. Karakala pami kay tagon po, ing mga takutan ko, king dalan apanalokyan ko. At kareting pami katago na ready, mas pinili ko ing tumakot. Dakal akaranasan ing may takutan ko. Pilang weeks ko pa po, anyang lungop ko king seminaryo, inaus ko nala po rin pengari ko king payphone, tinipon ko pong barya, at saka ko lang inaos, ban padakit, at muli na. May takutan ko po king pamag-aral, uling ding kaklase ko, may mag-graduate langan king private schools. Samantalang niya ako, king meto nga public school. Men lati ko, at pepay sawol ko, king takot. Ikuha ko pa pong may suspendi, anyang atsuko pa po king pre-college formation year. Bala ko po kanita, nipalwal na ako. Antimurin, may bugnang malawos information cooking philosophy, uling bistaman nating sasawap ka na cooking ka na akong board and lodging, magkasakit lang mamaya allowance ding pengari ko. Eda ag yung ibye, ing kailangan ko. Kailangan na pang manutang. Kailangan na pang manutang ima ko, ban mo atin yung ibiye. Atin yung ibiye, bakal ka na ako. Sinakripisyo ng kamarinayan na makapanutang niya mo. Kabang itatang ko naman, pibabata ng pali, king bubong. Manalokyat karing mga atas sa bale, pan mga bityero. Delikado maning obra, dapat king pamanukyat na, balo ko kaya bena ko ka rin. Agyo ng pibatan ng pali ng Aldo. Ban supportan na ako mo, king seminaryo. Hanggang miras na ako po king theology. At yun pa rin po itang takot king kanakong puso. Inya naman make decision kung lumuwal kanita seminaryo. Bansawpan ko la ring pamilya ko.
Kaya kakit ing sarili ko, kilub na ning seminaryo, bisa akong sumaw, karing pamilya ko. Kaya boring gamitan ing pamagpare ko, ban ibagwake ing pamilya mi. Minyawat kong regency ban lawan at lumawang aliwang dalan. Ban akit kong malino, nung karing ko ba talaga papunta. Dakala beses, piniling Ginoo, karing decision ko, king biye ko. At kareting pinili ko, panelang palawot kayo, mantun aliwang dalan, pantunan ing dalan, na mamye kapasnawan, lampasan ing kakaluluan. Mantun kong dalan na patag, magkapumilit kong iwasan ko itang dalan na maburak, itang mabato, itang baku-baku, uling pauli na niti, masisira ko lub. Akakit ko anang kabagaling proseso, mangainipan ko king biyahe, bala mo, ako miraras. Anya pagkapilitan kong mantun aliwang dalan, itang dalan ang masalese, itang dalan ang masagli, itang dalan ang marayo, king pamagpari. Huling isipan ko po kanita, maragulyang sumbagal, ing estado making biye, king dalan at tataluntunan ko. Madagulyang sumbagal, king dalan ning pamagpari, ing kakaluluan. Palagi kang kukwestiyonan ng sarili ko, para no ka rin ba yung intention ko at magpari ko? At nung bakit susundo ko pa, ing dalan na ning pamagpari. Madakal mo naman yung mga question, king kanakong intention, na magpari ko mo ba, ban mikwalta kami, ban ayang at kula, kabilyan, ding kanakong pamilya. Madakal sasabihan ring aliwa. Anya di natangko naman king punto na kukutangan king nga pong Ginoo. Nung awsan na ako ba talaga? Ako yata king pamagpari. Uli ning kakaluluan, mababa ko lawe king sarili ko. Di natangko king punto na pikakarire ko king maging kalulo. Pakiramdam ko, ala akong nga pagmaragul, ala akong ayam pang kingapong Ginoo. Panay akong makaduko, arapan daring tao, may nalob. Palaging atsuking isip ko, na malatila, lawe ka na ako, ding tao. Ngayon na pong ma-ordain ko, mag-prepare, ating karog king puso ko, nung pakanano yung maging preparasyon ko. Nung karoon ko mang budget, pakanano ko ngan gawan ing sablang iti. Dapat ing Ginoo, na ako tebili. May natili aking lugod na kanako, karakala beses pinili, dapat na ako tebili. Ing lugod na may natili. Eya sinawang memili at pepakit na king aldoldo na kayabeke at pinili na akong antabayana na ako. Agyang nanong gawang kong lumawot at tabili. Mantun aliwang dalan, dapat ang nanong gawan ko, palaging ing dalan ko, panayang papunta at pabalik kingapong Ginoo. Dakal kumampig dalanan, at delanan, mulit-muli mo rin pala kayo. Eya pala sangkan ing kakaluluan, ban eya dumalan ing grasya ni ngapong Ginoo. Dakal yung gewang dalan ni ngapong Ginoo, kim bukasyon ko, kim pamagpari. Dakal yung ginamit at tao, ban maging dalan. Ing iwasan kong dalan, yan naman palang dalan, na tinuro ka na ako, ban miras king dapat kong puntalan. Kaya pasalamat ko po kay kayo hanggang tao, ameging dalan ban miras kong eni keti.
Madagol pong kapasalamatan karing hanggang sinaup kanako, magumpisa anyang lungob kong PFY, hanggang nangening pare ko. Karing hanggang piutangan na pong mako, dakal pong salamat kay kayo. Karing pari at parokya na pipag-apostolate ko, karing akayabe ko king obra king Chevalier School, karing formators ko po king seminaryo, ding staff at personnel king Mother of Good Counsel Seminary, ding hanggang aka-community ko seminaryo, lalong-lalo na ring kaklase ko, ding kabatch ko po, na rengaliwa po may masangeni, ding batch agape. Madagol mo namang kapasalamatan kang Uncle Peter Nepomuceno, kang Dr. Ben and Vanji del Rosario, ding hanggang minambag para king ordinasyon ngeni, lalong-lalo na po yung meni muna, itita Lani at itita Sharon, ating pamilya na, at ding hanggang Paypagal at Ginosa, ting PPC ning parokya, ding CPC, Yamong Ray, Sir Wilmer Likop, ang po yung team na, kaya kayo nga pong migsadya, dakal pong salamat. At king parokya ning Balibago, ding alwa po, chula po kayo rin parishioners, apanin mo na ng among Kiko, kaya ba na pong among Fiel at among Jerome, dakal mo naman pong salamat, king pamangupkupyo po kanako, kilub ning bistaman 5 months siya mo po, pero ngayon po, malwat dan ako po nga kayabe, huling mikit-tikitan po, king parokya ning Balibago. Meging kayo ang dalan, ban masaguling lungob, ing grasya ni nga pong Ginoo. Megsilbi kayong dalan, ban mirasta mo, king kapag mo sa siyang tamong eni. Pasalamat ko rin po, karing nga po ko, na may yango na biye. Balo ko, ilaring lubos sa matulangin ning Aldoyti, iyapong agang, iyapong antu, ampo iyapong dading. Balo ko pa na kayong makabantekan ako, at gagabayan ing dalan a pinili ko. Ikayong ampong sinaw at sinuporta. Edan ako po api metong-metong, baluin na po nung ninuwi kayungan. Dakal salamat po kaya kayo. Anyang po, anyawarang ko po kaya kayo, ing isunduyo ko pong panalangin, isunduyo ko pong pangadi. Manano na sanang magi ko namang dalan, banakit at akatagmuye, ing nga pong Ginong minantabe ka na ako. Magumpisa na po yung pamaglakbe ko king dalan na pinili ko, ing dalan ng krus, ing dalan ng lugod. Manano na sanang king pamaglakbe ko, aturo kang masalese kaya kayo, ing dalan. Antabayanan king dapat tamong parasan, maging maburak yaman, baku-baku yaman, mabatu yaman, o patag yaman ning maging dalan, manatili ko sanang maglakbe, kaya beyo, at emaninton aliwang dalan. Kaya anyawaran ko po kaya kayo, ing dakal pang pangadi, lalo na po potang aki yu kong malilili na, o maninton na kong aliwang dalan apatag, at komportable. Sabyanan niyo ko po, antabayanan niyo ko naman po, huling malalagwa, ing dalan a pinili ko. Eko po sanang marinang lapitan niyo ko, at sabyanan niyo ko po potang memili na akong tao na buri kong akayabe, king pamaglakbe. Potang memili na akong taong akakayabe ko, king dalan. Abayan niyo ko po sana, king pamaglakbe, king dalan ng krus, king dalan ng lugod. Ing dalan adelana ng Jesucristo, ing ngalananggang matas apari, yan naman sana impakayugwanang kong tukyan at dalanan. Masaguli po yung lulugod, dapat masakit ing manatili king kekang pinili. Manano na sanang pangadiyo ko, ban manatili ko king lugod ng Jesucristo, amemili kako at kakong pinili. Pasibayo po, takal pong salamat kaya kayo man.
Yung Ginoo mantabi kay kayo, at keko ang timurin. dako ilarang buntukyo at aduan tamang bendisyonan ng apong Ginoo. Ing Ginoo, ami datag king banal na kapulungan at mamantabi kaniti, panlualo na kayo sana, king kapamilatan ng kalanganggang saog na, banag ang pananyo yung awos ang timong presbitero. Amen. Ing Ginoo, gawa na kasanang tapat at talasuyo, ampon talapatuto, ning malam ng lugod, ampong katutuan, ban malyari ka maging talasuyo, ning kapayapan, ampong kapaglarinan. Amen. Ing Ginoo, gawa na kasanang tunay pastol, amanyese karing kawana, king kapamilatan ng kalam ning mabiyeti nape, ampong banal ng ama, banso at ibang metong at Kristo. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos, alubos mayupaya, higpa, ampoy ng anak, ampoy ng Espiritu Santo. Amen. Ligayan. Biyayo, umena kayo, King Kapayapan. Salamat, King Dios. Ngini po, ibiyenin ning bayong presbitero ing kayang mumunang bendisyon. Ing Ginoo mantabi kay kayo. At keko ang timurin. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa lubos mayupaya, ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. Para po king masalese at maayos na pamag photo opportunity at intamo pong sequence. Mumuna po ing ordained priest with a bishop. Kadua po ordained priest with a clergy. Ausan mula po rin kaya kaming kakaluguran na pari. Photo opportunity with Father Cardowe po.